Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Светлана Вахрушева. Ӟечбуресь! Зоръёс вуизы, гурт сюресъёс уродмизы, школа автобусъёслы ветлыны шуг луиз. Элькун кивалтэтлэн тӧроез Виктор Савельев транспортъя но сюрес возёсъя министерстволы школа маршрутъёсты тупатонъя но выльдонъя ӵектонъёс дасяны косӥз. Та сярысь верамын вал Элькун тӧролэн резиденцияз ортчем аппарат кенешонын. Вань муниципал кылдытэтъёсын школа маршрутъёсын интыысь сюресъёсты но выжъёсты возёнъя огкылъёс гожтэмын. 335 маршрутъёс кылдытэмын. Соослэн кузьдалазы 835 иськем. Ӝыныез сюен ӝутэмын, кылемез кӧльыен юнматэмын. Соосты возьыны араз 90 миллион манет висъяське. Урод сюресъёсын маршрутъёсты пусйыны кулэ. Одӥг-кык ар куспын соосты выльдомы, оскытӥзы транспортъя но сюрес возёсъя министерствоын ужасьёс. Нош Кам но Буй шуръёс вамен выжъёс нырысетӥ шуркынмонозь усьтэмын луыны кулэ. Сыӵе дыр контрактъя юнматэмын. Со асьмелэн тужгес валтӥсез ужпуммы, шуиз кивалтэтлэн тӧроез Виктор Савельев. Дорожникъёсты толэзь пумозь вань ужъёсты йылпумъяны куриз. Озьы ик выж вылтӥ ветлонъя вань огкылъёсты радъяны косӥз. Со сяна, кун тӧрлык вазиськиз Сарапул но Камбарка ёросъёслэн кивалтӥсьёссылы. Выжъёсты усьтытозь отӥ машинаен ветлыны лэзисьтэм знакъёс пуктылыны куризы. Усьтымтэ выж вылтӥ ветлӥсьёсты штраф тырытозы. Удмуртия эстӥськон вакытлы 99 процентлы дась. Со сярысь ивортӥз элькунысь жилищно-коммунальной возёсъя министерство. Толлы дасяськонэз чакласа возё ведомствоос но муниципал кылдытэтъёс. Туннэ музъем эгыр, пу но кизер эстӥськон тырмыт дасямын. Эстӥськон вакытлы дасьлык сярысь 80 процент пала паспортъёс сётэмын. Тупатъян ужъёс мыныку ог 40 юртъёсын, кӧня ке нылпи садъёсын но школаосын шуныт сётон дугдытъямын вал. Нош пӧсь вутэк кылилӥзы 60-лэсь уно улон юртъёс но 10-лэсь трос мерлыко объектъёс. Удмуртия фельдшерско-акушерской пунктъёсты лэсьтонъя выль программа кылдытэ. Кызьы ивортэмын вал элькунысь министерствоослэн но ведомствоослэн элькун резиденциын ортчем кенешоназы, выль ужкагазын ФАПъёсты ӝутон интыосты быръёнлы нимысьтыз саклык висъяськоз. Тодады вайтомы, куинь ар ӵоже Удмуртиын 75 выль ФАПъёс усьтыны чакламын. Туэ ӝутэмъёсыз возьматӥзы. Соосты пуктон интыос вань куронъёсты лыдэ басьтытэк быръемын. Нырысь ик музъем муниципал кылдытэтлэн асъетаз луыны кулэ. Нош коммуникациос матын интыяськемын. Ваньмыз со эм пунктэз ӝутонлы уже кутэм коньдонэз шыръяны юрттоз. Туннэ одӥг ФАПез лэсьтонлы 4-5 миллион манет кошке. Со дуно, пусъемын вал аппарат кенешонын. Йӧл кыскон удысэз азинтон сярысь вераськон мыноз туннэ Вотка ёросысь Пихтовка возёсын. Отын ёросъёсысь гурт удысъя управлениослэн кивалтӥсьёсынызы, валтӥсь зоотехникъёсын элькун кенешон ортчоз. Пихтовкаын ик журналистъёсын туннэ пумиськылоз элькун гурт возёсъя но сиён-юонъя министр Александр Прохоров. Пихтовка возёсэз Удмуртиын но Россиын тодо карп будэтэменыз. Гурт предприятилэн ужан амалъёсыныз тодматскыны вуыло мукет улосъёсысь но ӧнерчиос. Но Пихтовка азинлыко ужа на пудо вордон удысын но. Йӧл кысконъя элькунамы азьмынӥсь гурт возёсъёс радын. Туннэ элькунысь гурт удысъя ӧнерчиос предприятилэн та ласянь ужаменыз тодматскозы. Шаерамы азьланьтӥське бакча сиёнъёсты утялтон. Та дырлы ог 1700 тонна пала кешыр, горд кушман но кубиста люкамын. Но тол ӵоже возьыны со пӧлысь 350 тоннаез гинэ дасямын. Бакча сиёнъёсты возьыны хранилищеос уг тырмо. Пичи огазеяськонъёс понна соосты лэсьтон укыр дуно усе. Та югдурын гуртоослы бадӟым юрттэт сётысалзы логистикая центръёс. Логистический центр лэсьтыны кулэ, кытын крупное хозяйство, кин бакча сиён будэтэ. Потому что солэн основной уже объём продукции вань ни. Вот милям и Можгалан, допустим, да ведь? А векчи бакча сиёнъёсыз, вот, уже можно фермеръёсыз заявками обеспечить итыны. То есть сётыны соослы кӧня ке уксё, кидыслы или марлы, удобрениелы, и соос будэтозы мар кулэ. Берло арняосы шаерамы пуэдэн висисьёслэн лыдзы будӥз. Тазалыкез утисьёс таӵе югдурлы уг паймо. Сӥзьыл вуыса тросгес покчиос нылпи садъёсы ветлыны кутскизы, дышетскись пиналъёс школаосы вамыштӥзы. Нош нылпи коллективъёсын паласькись висёнъёслы вӧлмыны шӧдскымон капчигес. Куазь воштӥськон вакытэз адямиос одӥг кадь уг ортчыто, кин ке сое чик но уг шӧды, кин ке но шуге-леке вуэ. Нош лябӟем иммунитетэн адями борды пуэд но капчиенгес лякиське. Адями кынмыны кутске, дӥсяське, дӥсяськыса, возможно, ог на вуттэ, пыдзы но кынме, котькудӥз но кынме, соин ик кынмыса, огзылы паласькыса, сӥзьыл пал, конечно, пуэдэн висисьёс трос луо арысь аре. Ну, сентябрь толэзе тани как школае мынӥзы нылпиос, адӟиськомы ини, школьникъёс пӧлын висисьёс трос шуыса. Удмурт кылэз дышетӥсь школаос йылӥзы выль дышетскон арын Ува ёросын. 29 дышетсконниос пӧлысь куатяз анай кылэз дышето. Туэ эшшо одӥгез Рябово шоръёзо школа ватсаськиз на. 31 нылпи садъёс пӧлысь укмысаз удмурт кыл нуиське. Кылемаз нылпиос удмурт кылэз кружок амалэн дышето. Азьланяз соосты одно ик йылтоно, шуэ «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн Ува ёросысь ёзэтэныз кивалтӥсь Геннадий Сидоров. Куд-ог дыръя йыр союзмы уггес, а мар-а, тырмы. Удмурт анай кылэз тодыны кулэ со непременно, сыӵе ик со, шуом, потребность, кызьы шокаськом асьмеос. Со сярысь малпаськыны ӧвӧл кулэ, мар солэн выгодаез вань-а, ӧвӧл-а шуыса. Сыӵе юан но пырыны ӧвӧл кулэ кадь йыре. Россиын туннэ этнография диктант ортчоз. Тодады вайтомы, Удмуртиысь йӧскалык политикая министерстволэн таӵе ӵектонэзлы дурбасьтӥз Россиысь йӧскалык ужпумъёсъя агентство. Туннэ котькуд мылкыд карись адями чаклам интые мыныса аслэсьтыз этнографияя тодон-валанзэ эскерыны быгатоз. Удмуртиын валтӥсез площадка луоз калыкъёслэн эшъяськон юртазы. Кутсконэз 11 часын. Ӧнерчиос верамъя, таӵе ужрадлэн кулэлыкез пусъемон. Ӵапак мукет калыкъёс сярысь тодон-валанъёс луымтэен, ӵемысь ог-огдэ валамтэос кылдо. Даже университетъёсын, гуманитарный факультетъёсын этнография туж ӧжыт кутӥське. Нош Россиын, кытын туж трос калыкъёс уло, мон малпасько, оскисько, что Россиын сыӵе предмет этнография котькуд образовательной организациын кулэ вал дыр нуыны. Мед егитъёс тодозы, кыӵе калыкъёс уло Россиын. Эскерыса потоно но тупатъяно элькунысь вань культура юртъёсты. Сыӵе курон пуктэ муниципал кылдытэтъёс азе элькун кивалтэт. Со улсын тросаз клубъёсын тупатъян-выльдон ужъёс ортчизы. Кизнер черкогуртысь клуб но туэ гужем выльдӥськиз. Лэсьтӥськон ужъёс бӧрсьы чеберлыкъя юрт выльысь ӧсъёссэ усьтӥз. Кизнер черкогуртысь песянайёслэн «Ӟардон» нимо коллективсы интыысь клубын трос аръёс ӵоже ужа ини. Пенсие потэм нылкышноос люкаськыса дырзэс пайдаё ортчыто но мукетъёсты шулдырто. Туннэ нылкышноос лыптэмын. Гужем ӵоже лэсьтыны-тупатъяны ворсаськем клубзы выльысь усьтӥськиз. Таӵе ӧй вал, конечно, ӧй вал, со воксё мукет луиз. Пеймыт вал. И кырӟакы усиськод котыр но, воксё мукет вал. Может, шунытгес но луиз. Шунытгес но луиз. Шунытгес. Даже тань чебер цвет шунытгес даже каре кадь. Юртлэн азьвыл тусыз табере туспуктэм вылын гинэ кылемын. Тужгес ик кышкемыт вал пушкыз, валэктэ клубысь чеберлыкъя кивалтӥсь Елена Степанова. Со 80-тӥ аръёсы ӝутэм юртын укмыс ар ӵоже ужа ини. Со дыр куспын пыр-поч выльдӥськон ужъёс ӧз ик кутскылэ, шуэ. Солэсь азьло но клубын тупатъян ужъёс ӧз радъяськылэ, пусъе ӧнерчи. Озьы ке но, клубе ветлӥсьёс ноку ӧз бырылэ. Клубе ветло егитъёс но, семьяос но, трос в районных мероприятиях участвовать кариськомы. Егитъёсын, вот, новое поколение милям на республикае тоже ветлӥмы, диплом участника басьтӥмы. Туннэ юрт тодмантэм зол воштӥськемын, пусъё арлыдоос но клубын ужасьёс. Выль ӧсъёсты, вӧлдэтэз, выжъёсты сяна, арлыдоос тужгес ик пусйизы югыт луэмзэ. Ёрос тӧролэн юрттэмезъя, выльдӥськон ужъёслы 1,5 миллион манет кутэмын. Ёрос администрациын пусъё, азьпала но та уж палэнтэмын уз луы. Кизнер ёросысь культура юртъёс выльдӥськозы. Лэсьтӥськон ужъёс сяна, ещё Александр Иванович подарок но усьтӥськем нуналаз клублы сётӥз, аппаратура. Ещё 200 сюрс тыр. Малпанъёс, конечно, вань, вань клубъёс, кудаз ке коньдон пононо, кудӥз тани ремонтъёс кароно, но кыӵе бюджетэ пыромы, кызьы вуоно аре потомы, али вераны секыт. Кизнер ёросын 27 гурт культура юртъёссы. Со пӧлысь туннэ одӥгез выльдӥськиз ини. Ёрос кивалтӥсьёслэн верамзыя, матысь дыре эшшо куинь чеберлыкъя юртъёс тупатъямын-выльдэмын луыны быгатозы на. Светлана Вахрушева, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз. Нуналды пайдаё мед ортчоз. Ӟеч луэ.